Pumas siguen a la tropa como un rebaño de ovejas a su pastor. Comen las vainas desprendidas, un regalo no intencionado de los monos. Esta relación beneficia a ambas especies. Los impalas tienen un sentido del olfato más agudo y con sus ojos de masa ayudan a mantener la vigilancia. Yo me voy a dormir. Y antílopes Buenas noches. a menudo se suman al equipo. El circo de completo está dirigido por un... Porque yo fui quien le ofreció la marihuana, Viejo sinvergüenza. manifestando con ella que tenía muchos dolores y es una marihuana que yo he consumido por prescripción médica también. Yo fui... Me toca lavar, ¿eh? Me voy a dormir, que estoy hecho mierda por culpa de él. Al fin, ya te tengo. La justicia no te va a pagar por tus crímenes, pero yo sí. Esto el que ronca bastardo. Además, fuiste tú el que se comió el último yogur de fresa. ¿Sabes que no soporto los de plátano? Por los yogures, por las vajillas sucias, el váter, por todo. ¡Muérete, cerda! ¡Eres tú el que ronca! ¡Muérete ya, joder! ¡Cerda, joder! Mierda. ¿Sabes? Entre que no estoy durmiendo una mierda. Aquí no hay luz. Y parece que es todo el día de noche. Creo que me estoy volviendo loco. Estoy sonando unas cosas muy raras. Si vieras mis sueños. Espero dormir hoy porque si no, no sé cuánto voy a aguantar sin matar a alguien. ¿Qué me vas a decir? Está bien.
haces? Return to me. Oh, my dear, I'm so lonely.